So hi guys, let's move on to the paper 2 of the political science. In the previous session I discussed the paper 1 of the PSI or optional. Paper 1 part 1 में we discussed how would I approach or how would I go about various thinkers in the western political thought as well as the Indian political thought, और वो static portion है that would obviously help you with your ethics paper. And उसके बाद I came to the concepts and the terms like liberty, equality, etc. and the ideologies like socialism, Marxism, communism and liberalism, realism. वो सब आपको कहाँ help करेंगी in your GS1, that is your world history and the related ideologies. तो वो सब वहाँ पे help करेगा. Now coming back to the paper 2, moving on to the paper 2. पेपर 2 के पार्ट 1 और पार्ट 2 में there is a very porous boundary. You cannot say that a particular concept would come in paper 2 part 1 or paper 2 part 2. So there is no clear demarcation and UPSC has overlapped many topics, right? So I have divided the whole paper 2 into 7 parts, 7 big parts. Instead of dividing paper 2 into part 1 and part 2, yes, obviously you can refer to the syllabus handout which you have and usme clear demarcation hoga, and I'll show you how the topics are overlapping. So starting with PSIR syllabus paper 2, the first topic, the first important topic, हर साल एक क्वेश्चन आता है, that is comparative politics. Comparative politics में भी nature of CP, meaning and various approaches. So nature of comparative politics, the meaning of comparative politics and various approaches to comparative politics. Approaches, ये वही वाली approaches हैं जो पेपर 1 पार्ट 1 में nature and approaches to political science थी. The same approaches would be covered here. There is no difference. It is one and the same thing. The approaches in the form of the political economy approach, political sociology approach, political modernization approach, the structural and functional approach, David Easton's system theory, ये सारी approaches हम यहाँ पर करेंगे. उसके बाद the next important part in comparative politics is state in comparative perspective or state in comparative politics. See, we did the topic state in political science or state in different perspectives in paper 1 part 1 as well. Paper 1 part 1 में भी हमने state की थी. We discussed that liberals का view state के लिए कैसा होगा, what would Marxists think of a state, what would be the feminist view of state. वो सब views यहाँ पर भी आएंगे. The same views would reoccur here. And there would be some different analysis or the comparative analysis in the form of post-colonial and post-capitalist societies. Post-colonial societies means yes, the states which were erstwhile colonies, जो states पहले अंग्रेजों के imperialism के या colonialism के गुलाम थे, वो स्टेट्स को हम यहाँ पर कवर करेंगे कि उन स्टेट्स की नेचर कैसी है. हाउ इज द नेचर ऑफ दीज स्टेट्स. फॉर एग्जांपल हमजा अलावी कॉल्स दीज स्टेट्स एज द मिलिट्री bureaucracy oligarchy and the landed class oligarchy, you know, and India is often called as a soft state. What is a soft state? Gunnar Myrdal का concept है soft state. Soft state means a state which is unable to what? Implement law and order. Yes, there is a huge law and order problem in India. The crimes against women and the crimes against children and the drug trafficking and all the internal security issues in the form of extremism, Naxalism, secessionism. So ये सब issues जो हैं इंडिया में, and terrorism in Jammu and Kashmir, alienization या alienation of the youth of India, the specifically the Muslim youth or the Mohammedan youth or the Kashmiri youth, which does not feel secure in the hands of the Indian state. तो ये state जो है soft state, वो state होती है that is unable to implement the law and order. And F.W. Riggs called these societies as prismatic societies. You see, what is a prism? A prism में एक ray of light goes through a prism and there is a split of the ray of light and it comes out as distinct wavelengths.
विबग्योर की तरह आती है. So what is inside the prism? Inside there is neither the initial state nor is the final state. There is a state in transition. Similarly in societies में भी क्या है, post colonial societies में भी क्या है, the states like India, there is a mixture of both modernity as well as the ancient state. There is a system of both, the systems are both transparent and non-transparent at the same time. There is prosperity, there is poverty. दोनों चीजें हैं इन स्टेट्स में. So these are societies in transition according to Riggs, and he calls RIGGS, and he calls them prismatic societies. Then the post-capitalist society. What is a post-capitalist society? You see, the classical capitalist society was the 16th, 17th, 18th and even 19th century Europe. वहां पर जो सोसाइटीज थी, दे वर बेस्ड अपॉन यूटिलिटेरियनिज्म, जो बेंथम की थ्योरी और हमने जेएस मिल में जो पढ़ा था, या थॉमस हॉब्स में जो हमने स्टार्टिंग की थी, द सोशल कॉन्ट्रैक्ट ट्रेडिशन ऑफ हॉब्स, लॉक, रूसो, मिल, ये सब चीजें. तो दैट वाज द क्लासिकल कैपिटलिस्ट स्टेट. हाउएवर, ड्यू टू इंक्रीज इन डिमांड्स एंड इंक्रीज इन द सोशलिस्ट डिमांड्स एंड द डिमांड्स ऑफ द वर्कर्स, दीज स्टेट्स स्टार्टेड टू switching to positive type of liberalism or social type of liberalism. They started democratizing each other, and they started reducing inequality in forms of some social programs. तो वहां पर भी मूवमेंट्स हुई, विमेन राइट्स मूवमेंट्स हुई और ब्लैक राइट्स मूवमेंट्स हुई, एंड द लेबर मूवमेंट एंड द वर्कर मूवमेंट. सो scholars have analyzed whether or not these societies are still the same harsh societies for the poor people, or have the things changed. Marxists, what would the Marxists say? Marxists would say that the state still remains the instrument of the bourgeois class, or the executive committee of the bourgeois class, or the state still acts in the favor of Ambani and Adani and the rich people, Tatas and Birlas. However, कुछ लोगों का ये व्यू था कि नहीं, when number of classes increase and number of political parties increase and the managerial revolution occurs according to James Burnham, तब state की जो nature है वो change हो जाती है. It becomes responsive and it becomes less, I would say, less exploitative towards the poor, because there is a lot of cutthroat competition. समझ में आ रहा है? तो स्टेट जो है अपनी नेचर थोड़ा सा चेंज. सो वील एनालाइज ऑल दोज थिंग्स हियर. स्टेट एंड कंपैरेटिव पॉलिटिक्स में द थर्ड एस्पेक्ट इज, यस एब्सोल्युटली, पॉलिटिक्स ऑफ रिप्रेजेंटेशन. So politics of representation, how does a population of a country get represented in its governance? आप लोगों की मांगे जो हैं वो सरकार तक या गवर्नमेंट तक कैसे पहुंचती हैं? Who does that work for you? और who is gathering the demands for you, और interest articulate करके आपके फाइनली इंप्लीमेंट कौन कर रहा है, या फिर गवर्नमेंट को प्रेशराइज कौन कर रहा है? Yes, it is the political parties. And there is another group which does not seek power, but which only influences the government from outside. Yes, that is the pressure group. There are yet another actors in political science who try to influence the behavior of both state and the public. They are the transnational actors in the form of NGOs, or even terrorists. So both good actors and the bad actors are the transnational actors, or the media houses. Yes, the Doctors Without Frontiers, the Doctors Sans Frontiers, or the Reporters Sans Frontiers, they are transnational actors. They are big corporate houses and MNCs. Yes, NGOs, MNCs and terrorists. These are all transnational actors. They work beyond the boundaries of state, and they are also a mode of representation of people, I would say. So next important part is the theory of international relations. देखो, जो theory of IR है, इसमें basically we analyze the perspective or the global politics from various school of thoughts. The schools of thoughts or the ideologies which you've studied in the paper 1 part 1, उन्हीं स्कूल ऑफ थॉट से जो है
हम आईआर को, इंटरनेशनल रिलेशंस को क्या करेंगे, एनालाइज करेंगे. फॉर इंस्टेंस कि मार्क्सिस्ट क्या सोचते हैं आईआर के बारे में, लिबरल्स क्या सोचते हैं, रियलिस्ट्स एंड आइडियलिस्ट्स, what do they think about the international relations, and finally feminists. See, feminists would criticize the realist school of thought says, what does it say? We are either in the state of war or under preparation for war. There is no perpetual peace. That is called the realist school of thought, which was given by or initiated by Machiavelli in international politics. और Indian politics में the Mandal theory जो हम वहाँ करेंगे अर्थशास्त्र में, that is Indian political thought में, that is Kautilya. इन लोगों ने कहा था कि expansion of boundaries is in the favor of state. So women, just as motherhood is to women, so war is to men. This is the ancient tradition, and this is what the realists think. And who would be the biggest critique of the realists? Yes, obviously the women, the feminists, because सबसे ज्यादा वॉर का जो एग्रेशन होता है वो किन पर होता है, इन टर्म्स ऑफ बॉम्ब्स, इन टर्म्स ऑफ सोशल डिस्ट्रेस, रूरल डिस्ट्रेस, इन टर्म्स ऑफ सेक्स स्लेवरी और द प्रिजनर्स ऑफ वॉर्स. यस, द विमेन स्लेव्स. वी हैव सीन दैट इन द केस ऑफ आईएसआईएस ने सीरिया और इराक में क्या किया, जो उनका वॉर था इस्लामिक स्टेट ऑफ सीरिया एंड इराक में, उन्होंने क्या किया, दे मेड द सेक्स स्लेव्स आउट ऑफ दोज विमेन, एंड दैट वाज द मोस्ट वायलेंट, आई वुड से द मोस्ट एग्रेसिव ह्यूमन राइट वायलेशन इफ यू पनिश द विमेन एंड चिल्ड्रन, बिकॉज दे आर द मोस्ट वल्नरेबल ग्रुप्स. एंड इवन इन द टाइम्स ऑफ नॉट जस्ट इंटरनेशनल वॉर, इवन इन द टाइम्स ऑफ नेशनल डिजास्टर्स और नेचुरल डिजास्टर्स में, फ्लड्स में, जब कुछ बाढ़ आ जाती है, ड्रॉट आ जाता है, जब कोई नेचुरल क्लैमिटी आ जाती है, हु आर द वर्स्ट सफरर्स? आई थिंक द विमेन एंड द चिल्ड्रन. दे आर द, और द माइग्रेशन क्राइसिस ऑफ यूरोप, वहां पर भी who are the worst sufferers? It is the women or the children which are the worst sufferers in a particular conflict. So feminists have explicitly, I would say, ridiculed or they have criticized the realist, that आप state centric view लेते हो, you should take human centric view. State or India or America, these are not the only actors. You know, foreign policy should also be humanitarian in its nature. So ये सब feminists बोलते हैं और इनका critique हम पढ़ेंगे यहाँ पे. Next, the IR में ही, theory of IR में ही, the concepts of international relations. For example, what is national interest? What is balance of power? What is security? What is defense? What is collective security? What is collective defense? And the other important topic which is not mentioned in your syllabus is the game theory. So there are basically two concepts which we study in the game theory, that is the prisoner's dilemma and the chicken game or the chicken heartedness. तो ये दोनों concepts को हम पढ़ेंगे. We will see when we reach this topic. Next important theme or the third theme of your PSIR paper 2 is the world politics. World politics में सबसे पहला topic is globalization. But is the world globalizing? I would introduce to you the term what is globalization, and I would take different perspectives. The people who believe that yes, globalization is there, and the people who do not believe that globalization is a contemporary concept. You see, in the centuries ago, there were many travelers like Marco Polo, Ibn Battuta, and Yuan Sang from China. They were also traveling the world. The world was integrated in the previous ages as well. So it is not a new phenomenon. But however, some people say that it is new phenomena because the rate at which people are traveling, or the rate at which, or the amount of ideas which are being exchanged, the amount of people which are traveling, the amount of cultures which are being exchanged is much more than the previous centuries. ठीक है, उस टाइम भी travelers हुआ करते थे, लेकिन जो इस टाइम जो आपका travel हो रहा है, जो इस टाइम आपका एक्सचेंज हो रहा है, कल्चर का, आइडियाज का, पीपल का, गुड्स का, सर्विसेज का, वो बहुत ज्यादा हो रहा है उस टाइम से. एंड देन
एक अगला थीम होता है ग्लोबलाइजेशन का, अपार्ट फ्रॉम इट्स नेचर, दैट व्हाई इज ग्लोबलाइजेशन बेनिफिशियल और नॉट। क्या ग्लोबलाइजेशन जो अपने अपने फ्रूट्स है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है या नहीं। सो देयर आर ऑब्वियसली टू स्कूल्स ऑफ थॉट्स। द फर्स्ट स्कूल ऑफ थॉट इज ऑब्वियसली विच इज pro globalization, that is the libertarian or the neoliberal tradition by thinkers like say ओहमे, केनिची ओहमे, जिन्होंने द बॉर्डरलेस वर्ल्ड की बात की है उनकी बुक में रिसेंटली। इन द प्रीवियस डेकेड दिस बुक हैज sent a huge wave or ripples among the world circles, and he has been opposed by thinkers like what Amartya Sen or Paul Krugman or Jean Dreze or say the Nobel laureate Joseph Stiglitz, globalization and its discontents, and Arundhati Roy. These are the thinkers who are against the globalization, and P.N. Bhagwati is a thinker which is pro globalization. Amartya Sen against globalization. They are not particularly against globalization, but they may be against the ill effects or the mal effects of globalization. तो ये thinkers की हम यहाँ पर बात करेंगे globalization में। नेक्स्ट जो कंटेम्परेरी थीम मैं ग्लोबलाइजेशन में लूंगा, ऑब्वियसली यूपीएससी ने नहीं लिखा हुआ, दैट इज deglobalization. See, globalization, everyone would know what is globalization. Maybe GS1 में भी शायद थोड़ा बहुत आपको समझ आ जाए और न्यूज़पेपर्स में, हिंदू एक्सप्रेस में. But what is this new phenomena called deglobalization, or I would say reverse globalization? You see, there has been a rise of right everywhere. Let's say Trump in America or Xi Jinping in China, who wants to revenge the 200 past centuries of Chinese humiliation, or Shinzo Abe in Japan, who wants to revise or revisit the defense doctrine of Japan कि अपनी security को enhance करें, and Russia's aggressive, the almighty Vladimir Putin जो हैं, टर्की के एर्डोगन जो हैं. Who are all these people? They are rightists or they are pure nationalists. They consider that their national interest is more or superior to the world interest. Trump's America First policy and Trump's trade wars with China, or the weaponization of dollar or the currency wars, or the tariffization by US and the FedEx tapering जो है, जो एक nuanced way में नहीं हुई है, what is all that trending to? That is all trending to deglobalization, or the proliferation of the nation state, or the glorification of the national interest. National interest की आड़ में ये दुनिया को नुकसान पहुंचा रहे हैं. चाइना की पॉलिसी ऑफ एग्रेंडाइजमेंट इन द साउथ चाइना सी, जहां पर वो लड़ रहा है बेचारे उन स्टेट से, फिलीपीन से लड़ रहा है, वियतनाम से लड़ रहा है, ताइवान से लड़ रहा है, नीचे ब्रुनेई जैसी छोटी छोटी स्टेट से लड़ रहा है, या इंडोनेशिया मलेशिया से लड़ रहा है. It is fighting for space in the South China Sea. What is that? That is an increasing trend towards deglobalization. People care more about themselves than about the world which they are living in. Deglobalization के बाद जो next है, that is the contemporary issues. In world politics, what are the contemporary or the mainstream issues in world politics? What are the, I would say, global commons? कौन से हैं यहाँ पर? These are also called global. मतलब these issues cannot be dealt by a single particular country. They have to be dealt by the world together as a whole. So let's say terrorism. फिर दूसरा global warming or the climate change. Let's say the global pandemic in the form of COVID-19 or corona crisis. What about the world governmental institutions and their reforms? जैसे कि WTO में रिफॉर्म चाहिए आपको, एंड आपको IMF में रिफॉर्म चाहिए आपको, UNSC यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में रिफॉर्म चाहिए आपको. Yesterday in the yesterday's news,
Trump has again given a very controversial or a very distinct statement. Trump said that we need to expand the G7 Council. G7 Council में इंडिया नहीं है, G7 Council में रशिया नहीं है, so Trump wants to include that again into the fold of the world's largest economies, and it wants to give more. He wants to give more representation to the developing countries in the form of India and or the emerging economies in the form of India and China. So that would be a big move if Trump, insists on modifying the G7 or diluting the G7 and only proliferating the G20. फॉर इंस्टेंस G7 खत्म ही कर दें या G20 ही बना दें. सो ये सब जो इश्यूज हैं ग्लोबल कॉमन्स के, कंटेम्प्रेरी ग्लोबल थीम्स, और इसमें डिसआर्मामेंट भी आ जाएगा. यस, डिसआर्मामेंट भी आ जाएगा, और द न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन, फॉर एग्जांपल द US-Iran ट्रीटी और द P5+1 मैकेनिज्म, द UNSC सिक्योरिटी काउंसिल के 5 परमानेंट मेंबर्स +1 इज फॉर जर्मनी, दैट इज P5+1 फॉर द ईरान न्यूक्लियर डील. वो भी एक बहुत तगड़ा इशू है. एंड द न्यूक्लियराइजेशन ऑफ नॉर्थ कोरिया, जिसका डायरेक्ट क्वेश्चन US नॉर्थ कोरिया रिलेशंस को लेकर ग्रेट पावर टसल में आया था इस साल 2019 के मेंस में. सो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक इज द ग्रेट पावर tussle. You see, your syllabus distinctly mentions one word, one important word, that is US hegemony. What is hegemony? Hegemony is soft power, or the power to influence, or the power to attract people, or the power which is used not by coercing, which is used by attraction or consent, power to rule by consent, or in other words it is also called soft power. ये जो soft power की बात आपके syllabus में की गई है, it is only, see the syllabus is an old one, so it has only talked about US, but यहाँ पर the more important thing is challenges. US hegemony. USA को कौन कौन लोग इस कंटेम्प्रेरी टाइम में चैलेंज कर रहे हैं. So what I would do is, I would obviously teach you what is US hegemony. I would also teach you 3 more hegemonies which are, let's say, if not challenging to US, they make the US hegemony less attractive to the world, or they give an alternative, a smaller alternative to the small countries. If not US, you come to China, that is Chinese hegemony, or the Indian hegemony. ये मैं इंडिया की हेजिमनी और सॉफ्ट पावर की भी यहां पर बात करूंगा. लेट्स से रशियन हेजिमनी, which was a great challenge to America in the times of your next topic, that is world history. कुछ themes आपकी GS पेपर 1 की भी include की गई हैं PSIR part 2 में, because obviously world politics is not just the contemporary politics. The roots of the world politics started in the world history. So history is the root and contemporary politics is the fruit. It is also said that. So historical approach to political science and international relations would give you some themes of world history in the form of, let's say, Cold War. Cold War क्या था? शीत युद्ध, the war which never became hot, or the war which was on the brinks or on the verge of getting hot. Hot मतलब when 2 superpowers fight against each other, but here directly USSR and USA never fought against each other. They fought किसी दूसरे के कंधे पर बंदूक रख के, और they fought in the third territory. USA never dropped a bomb on Russia, and Russia never dropped a bomb on USA. However, they kept invading and they kept bombing each other's allies, और वो एक दूसरे के साथ षड्यंत्र रचते रहे, स्ट्रैटेजीज रचते रहे, डिप्लोमेसी करते रहे. उन्होंने एक चीज दिया, रिलैक्सेशन दिया, उन्होंने दूसरा कर लिया. फॉर एग्जाम्पल क्रिमियन क्राइसिस 2014 वाला जो यूक्रेन में था, यूक्रेनियन क्राइसिस, रशिया अनेक्स्ड क्रिमिया. व्हाई डिड इट अनेक्स क्रिमिया? बिकॉज यूरोप वाज वांटिंग दैट यूक्रेन शुड जॉइन दी नेटो, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन. नेटो ज्वाइन करना था, इसीलिए उसने अपनी पावर दिखाकर पुतिन ने क्या किया, क्रिमिया को
ले लिया, क्रिमिया को यूक्रेन से हटा लिया, प्लस इट गेव दैट क्रिमियन पेनिनसुला इन यूक्रेन गेव एन इम्पॉर्टेंट रिसोर्स टू रशिया, दैट इज द कोस्ट ऑन द ब्लैक सी. यूक्रेन इज सिचुएटेड ऑन द ब्लैक सी. देखो प्रीलिम्स में यू कुड इवन बी आस्क्ड क्वेश्चंस ऑन वर्ल्ड ज्योग्राफी. वर्ल्ड ज्योग्राफी में से जो या मैप ज्योग्राफी में से आपको क्वेश्चंस कैसे आते हैं प्रीलिम्स में, इसी तरह आते हैं. जो चीज इंटरनेशनल रिलेशंस में न्यूज में होती है, दे आस्क यू द सेम थिंग इन द प्रीलिम्स इन ज्योग्राफी. सो दैट इज आल्सो ओवरलैपिंग. You know, PSIR का इंटरनेशनल रिलेशंस इज नथिंग बट जियोपॉलिटिक्स और पॉलिटिक्स ऑफ ज्योग्राफी. सो वहां पर भी ये चीजें. सो कोल्ड वॉर से बचने के लिए थर्ड वर्ल्ड ने क्या किया? यस, नॉन अलाइन मूवमेंट, दैट इज नैम. यू सी, नेहरू ने, टीटो ने, नासर ने, इन 4-5 लोगों ने मिलकर ये बोला दैट वी आर नीदर विद यूएस नॉर वी आर विद USSR. We are with both and we are with none. When US wants to help us, we are with US. When Russia wants to help us, Soviet Union, we are with Soviet Union. But when you want to fight against us or want us to join your fight, we will not join you. When you want us to join your fight, we will not join you. That is called the non-aligned movement. NAM पर डायरेक्टली एक 125 मार्क्स का एस्से भी आ चुका है. जीएस पेपर से पहले आपका एस्से भी एक्सप्लिसिटली एस्से ऑन द रेलेवेंस ऑफ नैम, दैट इज नैम 2.0 की कंटेम्परेरी रेलेवेंस नैम का क्या है. बिल्कुल है, वो हम देखेंगे जब हम नैम करेंगे. उसके बाद वर्ल्ड हिस्ट्री की कुछ और थीम्स, जैसे यूएन कब बना या लीग ऑफ नेशंस जब फेल हुआ वर्ल्ड वॉर या इंटर वॉर पीरियड में, और ह्यूमन राइट्स जब वायलेशंस किए हिटलर ने. उसके बाद यूनाइटेड नेशंस वर्ल्ड वॉर 2 के बाद बना. यूएन के बाद अदर ट्विन्स लाइक वर्ल्ड बैंक, ब्रेटन वुड्स ट्विन्स लाइक IMF, ये सब बने. उसके बाद और सारे मैकेनिज्म्स भी आए आपके, जैसे WTO एस्टैब्लिश हो गया. एंड ये सब चीजें जो वर्ल्ड हिस्ट्री में या कंटेम्परेरी हिस्ट्री में हुई, these all themes we would be doing here. This is also related to globalization or the global governance pattern. समझ में आ रहा है? And then we move on to the regionalization. You see, regionalization is that world as a whole. Let's talk about United Nations. United Nations is a big body which includes approximately 200 nations, or WTO is a big body which includes approximately 195 to 200 nations. ठीक है, IMF and all that, they are serving so many people, so many countries. However, there are several regions in the world. उन regions में क्या है? They have their specific nature, they have their specific demands, they have their specific cultures, they have their specific functionalities, and they want to integrate together. So जो चीज उनको UN में नहीं मिलेगी, what they would do is they would come together as a region and then they would cooperate. So regional cooperation in the form of various agencies of the world. Like, let's start with America. America में NAFTA और the North American Free Trade Area, जो कनाडा, अमेरिका, मेक्सिको को जोड़ता है. However, ट्रम्प के आने से NAFTA का रेलेवेंस थोड़ा सा कम हो रहा है. Then you see नीचे CELAC, कैरेबियन एंड लैटिन अमेरिकन कंट्रीज की जो यूनियन है. उसके बाद ऑब्वियसली और यूरोपियन यूनियन, ये भी एक फॉर्म ऑफ रीजनल बॉडी है, एक रीजनल पैक्ट है, और हाइपर नेशनलिज्म है या ट्रांस नेशनलिज्म है एट अ रीजनल लेवल. उसके बाद EU के बाद लेट्स कम टू द मिडल ईस्ट गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल, or predominantly the Muslim nations are living here in the Middle East and the North Africa and the Mediterranean region. Organization of Islamic countries भी यहाँ आ जाएगा. अगर आप एशिया में आ जाएंगे तो एशिया में आकर अगर आप बात करते हैं तो let's say BRICS, which or RIC, रशिया, इंडिया, चाइना, विच इंटीग्रेट्स दी 3 सुपर पावर्स ऑफ एशिया. इसमें जापान नहीं है, ब्रिक्स में इमर्जिंग इकोनॉमीज है. इन्होंने एक अपना रीजन बनाया है, द ग्लोबल साउथ, विच डज नॉट इंक्लूड द पुअरेस्ट कंट्रीज और द लीस्ट डेवलपिंग कंट्रीज, LDCs, which does not include, what do we say, the rich countries or the western nations. So सेकेंड वर्ल्ड और थर्ड वर्ल्ड के बीच का ये इमर्जिंग इकोनॉमीज का पैक्ट है. उसके बाद साउथ एशिया में आ जाएंगे तो सार्क है. However,
इंडिया ने सार्क माइनस पाकिस्तान की जो इंटरनेशनलाइजेशन की है, और इंडिया हैज used its international diplomacy to isolate Pakistan. So वहां पर BIMSTEC, which does not include Pakistan but the other South Asian nations, and उसके बाद अगर आप इधर आ जाएं तो ASEAN, एसोसिएशन ऑफ साउथ ईस्ट एशियन नेशंस, इनका इंडो पैसिफिक में, एशिया पैसिफिक में एंड इंडिया आसियान रिलेशंस के रिसेंटली 25 इयर्स हुए थे, सो देयर इज अ लॉट ऑफ रेलेवेंस ऑफ दैट. एंड उसके बाद द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक इज इंडिया एंड द वर्ल्ड, व्हिच वुड कॉन्स्टिट्यूट द मेजर पोर्शन ऑफ पेपर 2 पार्ट 2. इंडिया एंड द वर्ल्ड में फर्स्ट ऑफ ऑल विल डिस्कस अबाउट द फॉरेन पॉलिसी ऑफ इंडिया. Foreign policy में what we'll do is the nature of foreign policy, the continuity, and the changes. For example, there is a fresh new, I would say, change or a fresh new burst of health diplomacy in India's foreign policy. India की soft power हम बहुत ज़्यादा increase कर रहे हैं by virtue of our yoga, by virtue of our medical tourism, by virtue of supplying cheap generic medicines to the Africans. And during the COVID times, during the corona times, हम hydrochloroquine जो है, quinine जो है, वो हम developed world को भी दे रहे हैं. We are supplying those medical aids to all the SAARC as well as the Western as well as the European nations. So we are doing that. So health diplomacy is an important aspect of India's foreign policy today, and India can very well tap on this. You see, if you provide a country with medicines, it is less likely that the country would be antagonistic to you, because that is the biggest humanitarian help which you are doing to a country. Similarly, with respect to Africa, we are supplying a hell lot of generic medicines उनको हम दे रहे हैं, cheap medicines हम उनको दे रहे हैं. Generic industry जो है इंडिया की, वो बिल्कुल भी काम नहीं कर रही है इनके बिना. उसके बाद द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं इंडिया की फॉरेन पॉलिसी में कंटिन्यूटी एंड चेंजेस के बाद, द इंस्टीट्यूशंस. See, with respect to institutions, yes, I would obviously talk about various institutions like the Ministry of External Affairs, the bureaucracy, and what are the things lacking, what are various think tanks like the Observer Research Foundation जो है, वो सब चीजें, या नीति आयोग किस तरह से हेल्प कर रहा है आपके, इंस्टीट्यूशनलाइज कैसे हो रही है आपकी फॉरेन पॉलिसी, क्या कमियां हैं, क्या उसमें और चाहिए या क्या उसमें नहीं चाहिए. Next important theme is the determinants. See, what determines your foreign policy? Yes, there are many factors. Your Indian diaspora, it also determines your foreign policy. Your geography also determines your foreign policy. The history also determines your foreign policy. The economy also determines, very, very important factor. Economy and trade routes and sea routes, they also determine your foreign policy. तो ये सब यहाँ पर चलता है. इनको भी हम we'll study them one by one and we'll take all these important issues. इसके बाद the next important part in India and the world is India's relation with various nations. See, I would cover it very, very extensively. I told you when I introduced you this syllabus, I would obviously we would cover the whole world map, or all the regions of the world we would touch. Starting from USA, the big powers, USA के बाद Latin America, then we would come to Europe के बाद we would come down, that is Middle East. There are 3 important pillars of Middle East in the form of Israel, Saudi Arabia, Iran. See, an important feature of our policy of Middle East is, or our policy with respect to Middle East is, कि Israel, Saudi Arabia and Iran, they are 3 enemies there. They are not at all going along together. You see, Israel is Jewish and it is against the Islamic world as a whole, as a lot.
However, Islamic world is also subdivided into the Saudi Arabians that are the Sunni Muslims and Iranians that are the front runners or the flag bearers of the Shia Muslims. तो शिया सुन्नी कन्फ्लिक्ट में भी मिडल ईस्ट फंसा हुआ है, ऊपर से इसराइल और पैलेस्टीनियन कन्फ्लिक्ट में और दी ज्यू वर्सेस मुस्लिम और इस्लामिक कन्फ्लिक्ट में भी. एंड मोर इम्पोर्टेंटली इसराइल इज एन एलाई ऑफ यूएसए, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका. एंड ईरान, इराक, इनको नॉर्थ कोरिया को यूएसए ने किस चीज में डाला है? द एक्सेस ऑफ ईविल में डाला है. तो वो सब फैक्टर्स भी यहाँ पर इंटरप्ले हैं. इंडिया की सक्सेस यहाँ पर क्या है? इंडिया इज अ वेरी गुड फ्रेंड्स विद ऑल द थ्री कंट्रीज. ईरान के साथ थोड़े से रिलेशंस डिप हुए हैं आफ्टर द रीसेंट यूएन सैंक्शंस. हाउएवर, इजराइल, सऊदी अरेबिया एंड ईरान, तीनों देशों के साथ इंडिया हैज हैड एंड इंडिया इज हैविंग सम वंडरफुल रिलेशंस. Relations with the Gulf Cooperation Council or OIC are also important to India vis-a-vis the Kashmir policy of India. You know, whether or not they speak or they pressurize India in terms of Kashmir conflict is also important to us, and it directly off balances or balance of power हमारा पाकिस्तान के साथ directly matter करता है. Similarly, if we talk about Similarly, if we talk about Iran, when you look at the world map, India is placed next to Pakistan, which is placed next to Iran. So, according to the Mandal theory of Chanakya or Kautilya, the immediate neighbor would always be an enemy. Let's say Pakistan, he is always an enemy. However, your neighbor's neighbor would be your friend. In that scenario, Afghanistan and Iran are both India's friends and they should be India's allies, and hence they are very, very important to India. You see, Chabhar port also gives you connectivity, and INSTC, International North-South Transport Corridor, Ashgabat Agreement जो इनका हुआ, and Zaranj-Delaram highway which goes from Iran or your छाबार पोर्ट टू योर अफगानिस्तान, जो काबुल तक जाती है, एंड गारलैंड हाईवे बनाती है वहां पर, पूरे अफगानिस्तान में घूमती है. सो दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू, एंड इट इज इंडियाज गेटवे टू द सेंट्रल एशियन रीजन, दैट इज CAR, द हाई ऑक्टेन डिप्लोमेसी ऑफ मोदी जी. High octane diplomacy means, you see, Modi ji went to these former Soviet republics and he completed all the tours in, within 2 to 3 days. और वहाँ पर some big ticket investments or big ticket contracts or agreements were signed between Modi and these companies in the form of, हमने कजाकिस्तान के साथ अपना यूरेनियम पैक्ट कर लिया और दी सिविल न्यूक्लियर डील कर ली. वी हैव एन इंडिपेंडेंट और सीक्रेट, नॉट सीक्रेट आई वुड से, अ फॉरेन एयरबेस इन तजिकिस्तान. वी हैव तुर्कमेनिस्तान इज इम्पोर्टेंट फॉर तापी पाइपलाइन, TAPI. सो there is rich abundance of gas and those heavy metals in these areas, in these regions. तो इन सब regions को भी हम, CAR region को भी हम बखूबी पढ़ेंगे. Coming to the Asia, again यहाँ पर the next important actors are Russia, China, जापान. नीचे अगर आप आ जाओगे तो सार्क कंट्रीज के बाद आसियान, एसोसिएशन ऑफ साउथ ईस्ट एशियन नेशंस, इनका मैं एक कंट्री, एंड देन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट द इंडियन ओशन रीजन, which is the hotspot of global politics in contemporary or current times. You see, big power जो यहाँ पर great power tussle है, जिसमें मैं यहाँ पर इन countries के बारे में बात करूँगा, the America, the China, the Russia. I would also talk about the same countries here. I would give you the background here, and then specifically India's relation. I would either discuss them here or I would bring them here. So one and the same thing. Similarly, India's relations with China, the boundary disputes and the other disputes with China, the trade disputes with China, and the aggression of China on the LAC. Why is it
historic border. It has been peaceful since the last 40 years. There has been no bullet, but there have been regular incursions by China into. And जब से I told you the other day as well that जब से इंडिया का जम्मू एंड कश्मीर का स्टेट्स रीऑर्गेनाइजेशन हुआ है, Aksai Chin region of Jammu and Kashmir is obviously captured by China. So China gives stapled visas to these Indian citizens of Jammu and Kashmir, as well as it calls Tawang or Arunachal Pradesh as South Tibet. तो वहाँ पर भी जो it is a very fertile area. And Sakshagam Valley जो है Aksai Chin से, it gives China a 24/7 12-month all-weather connectivity from its Tibet to its Xinjiang region. Xinjiang region is an important Muslim area of China, जहाँ से आपका CPEC चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जो काराकोरम हाईवे से निकलता है और पाकिस्तान के ग्वादर पोर्ट पर सिंध बलूचिस्तान में खत्म होता है. So all that thing, all those things, all those issues we'll be discussing vis-a-vis India and China relations. उसके बाद obviously yes we'll be discussing about Japan के कोरिया भी चलो करवा दूंगा. कोरिया nothing much. कोरिया के साथ टेक्नोलॉजिकल और ये सब पैक्ट्स हैं, स्टूडेंट्स और सोशल पैक्ट्स हैं, कुछ हमारे MOUs हैं. रशिया obviously historically India Russia भाई and you know since you know it is the India's only all-weather friend, I would say, which has helped India in all the conditions. The major defense acquisition of India, in fact, the Indian aircraft carriers in the form of INS Vikramaditya, Virat वगैरह ये सब रशियन हैं. So हमने यहाँ से लिए. उसके बाद I would discuss about the SAARC countries, South Asian Association of Regional Cooperation. SAARC, I would go clockwise from Afghanistan to Nepal to Bhutan to Bangladesh. I would not take Myanmar, I would come back to Sri Lanka, Maldives. So these are very, very important for us. I would take that region obviously country by country, and obviously Pakistan. Very, very important. Pakistan problem, the oldest problem of India. But some scholars say that you know जो issues हैं पाकिस्तान में और इंडिया में, like the Siachen issue, it is like two bald men fighting for a comb. कंगी के लिए दो गंजे लड़ रहे हैं. So that is the India-Pakistan situation. The issues are like you know misnomer and सिर्फ नोशनल इश्यूज हैं, वो उनमें सब्सटेंस नहीं है. सियाचिन में हमारे जवान जो है गोलियों से ज्यादा फ्रॉस्ट बाइट से मर जाते हैं, द वेदर से लेह लद्दाख में मर जाते हैं वहां पर सियाचिन में, राइट. सो ऑल दीज इश्यूज. उसके बाद आई वुड टॉक अबाउट आसियान रीजन, Association of Southeast Asian Nations. We won't be taking individual nations. There are 10 nations in ASEAN, but I would be giving you some excerpts on Indian relations with these countries. जैसे कि वियतनाम के साथ how are we dealing with Indonesia and Singapore के साथ relations हमारे कैसे हैं, मलेशिया के साथ कैसे हैं, all those things we'll be taking here. LMCV के साथ कैसे हैं, the India, Myanmar, Thailand, apart from tourism with Thailand, India, Myanmar, Thailand trilateral highway जो है हमारा, the all weather road connectivity from India's northeast going, so that highway would be, or northeast of India would be gateway to ASEAN in future. उन सब चीजों के बारे में हम बात करेंगे. Obviously, I would also discuss the policies, that is the neighborhood first policy which was initiated by Modi ji. मोदी जी ने 2014 में इनिशिएट किया था, जब उन्होंने अपनी स्वेरिंग इन सेरेमनी में when he invited all the SAARC leaders or the all the neighborhood leaders, ठीक है, उनको इंक्लूडिंग नवाज शरीफ, उन सबको इनवाइट किया था. उसके बाद नरसिम्हा राव जी ने लुक ईस्ट पॉलिसी हम देख रहे थे, यहाँ पर मोदी जी ने एक्ट ईस्ट पॉलिसी कर दिया. एक्ट ईस्ट पॉलिसी में मोदी जी ने क्या कर दिया, लुक ईस्ट वाज a little lazy or clumsy policy. I would say Act East is more aggressive. Look East was confined to the ASEAN region. Act East में we've expanded the scope up till the Pacific Island Oceans. PIOs तक हमने अपना scope expand कर दिया. The Fiji, Modi ji went to Fiji. Fiji is the only country which has Hindi as its national language, as
समझ में आ रहा है, अपार्ट फ्रॉम द कॉमन लैंग्वेज विच दे हैव। उसके बाद आई वुड आल्सो डिस्कस इंडियन डिप्लोमेसी विद रिस्पेक्ट टू इंडियाज नेवी, दैट इज द इंडियन ओशन रीजन में जो हम कर रहे हैं, इंडिया कर रहा है, वो डिप्लोमेसी भी मैं यहाँ पर डिस्कस करूंगा। सो विद दिस आई हैव कंक्लूडेड द पॉलिटिकल साइंस एंड इंटरनेशनल रिलेशंस सिलेबस की डिस्कशन मैंने यहाँ पर कंक्लूड कर दी है। सो many students have been pinging me regarding the books. You see, in my first lecture or the orientation class or the approach to political science class, I clearly told you that nobody will buy any book. किसी भी author की कोई भी book buy नहीं करेंगे. I will give you 20 names but no use of buying them. So foreign author की book है 500 per book and you'll keep on spending 5,000 to 10,000 bucks on them, but there is no use because you will not study them, you will not read them. What I will do is I have my comprehensive class notes because I have compiled them from all those books and various other sources like the university magazines and the current issues and the diplomat, उनके जो आर्टिकल्स होते हैं डिप्लोमैट्स एंड एम्बेसडर्स के, हाई कमिश्नर्स के, वो सब मैंने लिए हैं। I have all the PDFs of all the books. You can obviously ask me, and whenever there is a need of a particular book in any topic, I would be sending you the link and I would be giving you the Xerox or I would be giving you the PDF online for that particular topic. So you do not have to buy a book. You have to refer to a book for a particular topic because there is no such comprehensive book which says that पेपर 1 पार्ट 1 में सारा ये बुक है, पेपर 2 पार्ट 2 में सारा ये बुक है. There is no such comprehensive book. So what I would do is I would give you a particular topic, I would give you my comprehensive notes, and if needed I would also suggest कि इस बुक के इस पन्ने पर ये वाला टॉपिक है, ये यहाँ से पढ़ लीजिएगा. For instance, let's come to paper 1 part 1. So there are many books like O.P. Gava, Sushila Ramaswamy and Subrata Mukherjee, and उसके बाद ideologies के लिए Andrew Haywood we have, and for several concepts we have Rajiv Bhargava political theory. You can refer to these 4 books, but you don't buy them. I have the PDFs. I would mail to each and every child who subscribes to our course. Similarly, अगर पेपर 2 पार्ट 2 में आ जाए तो प्रताप भानु मेहता और द ऑक्सफोर्ड कंपेनियन टू इंडियन गवर्नेंस एंड पॉलिटिक्स प्लस योर लक्ष्मीकांत you will have to do for paper 1 part 2. Coming back to paper 2 part 1, that is the comparative politics. इसके लिए लोग इग्नू के नोट्स यूज करते हैं, DU या JNU के नोट्स भी यूज करते हैं. People also use those what do we say, the booklets of Punjab University. I have seen those are also very good booklets. So I'd be giving you those notes. I have my own compiled notes. I'd be giving you them. You do not have to buy any stuff. And you can always, for world politics, you can always refer to good books. That is Andrew Haywood's World Politics, and he keeps on revising his content each and every year. So I have the latest one. I'll give you that. उसके बाद there is another very good book, that is Baylis Smith. वो भी आप लोग रेफर कर सकते हैं फॉर योर वर्ल्ड पॉलिटिक्स. आइडियोलॉजीज के लिए एंड्रू हेवुड इज द बेस्ट बुक, एंड कॉन्सेप्ट्स लाइक इक्वालिटी, लिबर्टी, फ्रेटर्निटी, राइट्स के लिए द बेस्ट बुक इज राजीव भार्गवा. उसके अलावा theory of state and all that you could, or ideologies, theory of state you could refer to O.P. Gava as well or Andrew Haywood ideologies as well. उन दोनों में से आप कर सकते हैं. Coming back to the India and its relations, see, I don't know if I write a book today, this year I write a book, what about you people who have to appear in the exam for next year? So आप लोगों को वो कंटेंट या वो बुक काम नहीं आएगी जो 5 साल पहले या 1 साल पहले भी लिखी गई है रिगार्डिंग इंडियन फॉरेन पॉलिसी, बिकॉज दिस इज एब्सोल्युटली अ डायनामिक थिंग. टुडे यू हैव गुड रिलेशंस विद अमेरिका, टुमारो वी नेवर नो. ट्रम्प के बाद कौन है, वी मे हैव बैड रिलेशंस विद अमेरिका. Tomorrow, if Imran Khan imposes a very strong rule in Pakistan and there is democracy, rich democracy, vibrant democracy in Pakistan, and the relevance of military comes down, maybe India might have very good relations with Pakistan.
हिंदी चीनी भाई भाई भी हुआ था एक बार मोदी जी के टाइम पर, बट चाइना इज अ रियलिस्ट गाय, सो चाइना डजंट हैव गुड रिलेशंस विद अस. सो ये सब फैक्टर्स हैं. दैट इज व्हाई आई डोंट प्रिस्क्राइब एनी बुक और बुक्स लाइक शशि थरूर पैक्स इंडिका और डेविड मलोन डज द एलिफेंट डांस. वी ऑल हैव द पीडीएफ्स ऑफ दीज बुक्स. यू डू नॉट हैव टू बाय दीज बुक्स. और मोदीज वर्ल्ड बाय सी राजा मोहन, वो भी एक कंटेम्प्रेरी टाइम्स की बुक है. इट वाज आई थिंक रिटन इन 2014, 15, 16. सो मोदीज वर्ल्ड you could refer, or Rajiv Sikri for foreign policy, but I do not recommend any of these. Your Hindu as a base and your Express articles, which I would be giving you one by one, would be more than sufficient for these. My notes plus the current affairs. So ये सब करके ही हम करेंगे. Any other doubts, you could call me or ping me or visit our website for this. Thank you.